حي على الفلاح، حي على الفلاح. Ламазага довла, докъаленга довла яхаш, дехаш да из, кхетий? أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد لا إله إلا الله. أشهد ألا ма йоах. أشهد ألا. أشهد أن لا إله إلا الله. ألا ма йоах. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. رسول الله. Татарски мечети кхайкаш волчунга ала хьайс. Цу мечети кхайкаш волчунга, я, чӀоагӀа хой. Ва, цу дий хьона ресторане «Царская охота» хьога вӀашагӀкхийттача даь къамаьл дий. Площадка еза яхаш дий хьона, республика дий хьона. Хьоаш дий хьона, Пригородный район, хьоаш Малори ва. Бахьални цӀула. Ва къамаьл фу хетар шоана хӀанз? Площадка еза, лаьрхӀа хӀама деза укхаза, я, даь къамаьл дарий? Хазарий шоана? Хазарий шоана? Хазарий шоана? Хазар да. Хазар да, хазар да. Вай цу чу хьадаь къамаьл хазар деций? Хазар да. Хазар да. Хазар багӀий укхаза? Ба. Фу хетар шоана, да? Шоана фу хетар? Сакъердача мехка сакъерда деза, дов деча мехка дов де деза. Район. Хьамаш кегий йиш яц. Масхан сакъерда дов де. Кегий йиш яц, хьамаш. Цхьа шоллагӀа шун юкъе перекидывать. Зачем путать тень на плетень на воде? Всему своё место. Иштта йоагӀар? Иштта йоагӀар, площадка, я. Иштта йоагӀар, цу ший вайнаьха хьавеча хьай площадка хьамукъа йолча долаш вац. Цу хӀаман, фиг ладийгӀа да вай, массане дийгӀа да из лам. Бакъда аьлча, цу Бахьаудинас къамаьл даь дий болх даьр, дика даь аьлар, цо цхьаццане, къамаьл дувцаш хургвой, ва ший ала къонах воацаш, да. Бакъда хӀама, бакъда аьнна ала къонах воацаш, ва саго цига дагӀацар из, шийна цхьа очко яккха воаллар из, цхьа минехь де воаллар из, цхьа хабигаш дувцаш, из ушнен къамаьл да. Цун нигат Далла хов, цунна хов, цо сенна аьннад. Амма бакъда цо аьнна къамаьл, цун нигат фу хиннад цо, цо хьааьнна къамаьл дика дар, доагӀача дар, нийса, цхьаккха площадка яц цу гӀулакха. Из накъаьс площадка цу гӀулакха, Пригородный районе, Межидзе цӀабахийтар гӀулакха площадка е, яле тӀаккха укх шера хӀана хиннаяц из площадка? Мичай из? Ала хургйолаш хиннай из тӀаккха? ХӀа, вай хӀанз вӀашагӀкхетаргдоаккх, финнахь дар гӀулакха вӀашагӀкхетаргдоаккх, хьо вай Сибрех дахача хана 13 шу даьккхадий вай Сибрех даха? ХӀара ши саг вӀашагӀ мел кхетача хана: «Ассаламу Ӏалайкум, ва Ӏалайкум салам», аьлча, вай цӀа маца хургда хой шоана, вай цӀа дохтурдий, вай цӀа маца хургда хой шоана, хӀанз тха шоллагӀа дола дош. Тахан латташ дола хӀаман, хьажал, цигара нах арабаьнначул тӀехьагӀа, цигара нах арабаьнначул тӀехьагӀа саг йоалае, цу 92-м году саг йоалае, цар Ӏодаь долаш дола бераш дий, цар бераш дий, саг йоалае, бераш хьакхиннаб уже. 25 лет. 13 лет дий хьона, Сибре даьха, 3-4 тысячи километров за 13 лет даьха, чу цӀадаха вӀаштӀехьадаьннад вай. Укхаза 25 лет 3 километр цӀадаха вӀаштӀехьадаьннад вай, хьахиша. Площадка еза, я вӀашагӀйолаенза, сенна еза площадка? Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи, ламаз даь ваьлча, парз ламаз даь из ваьлча, суннат дале хьалха фу хургдолаш вай мехках, Дала цӀадохийталда вай ала дезаш баьннаб вай положени, вӀалла вай къонахий дале. Парз ламаз даь ваьлча дий, суннат ца деш, из аьле аьнна мара, тӀаккха суннат баьннаб, ца дезаш дий, иззал чӀоагӀа латт из первый один лаш вопрос я-кх из. Дала цӀадалла парз играг йихкина. Из парз ламаз даь ваьннар, из суннат дале хьалха ала дезаш да, хьона бокъо да деза. Маца ала яхар да вайца? Цигара Ӏочубаьхка, Грозне Ӏочубаьхка бола нах, 25 шера мел Ӏоткхийттаб хой шоана. Квадратный километр мара йоацаш моттиг дӀааравала, чувала, Ӏоха, хьалха, дӀаваха никъ боацаш дий хьона, латташ положени дий хьона. Ший баха хьакъ долаш бола нах цӀабахийта аьнна ала деза, хьавӀаштӀехьадаккха деза, хьалха латташ нах. Ер, саг йоагӀаш мешке, саг йоагӀаш мешке дезаш да, финнахь даьр мешке, финнахь даьр, из дувца моттиг яц. Маца хургйолаш моттиг? Маца хургйолаш моттиг? Вай вӀашагӀ мел кхийтта моттиг тезет дий, дакъа ламаз даь ваьлча хьаде деза-кх из. Дакъа ламаз дӀа а даь, цу дакъа ламаза гӀулакх кхоачашдича хьаде дезаш да-кх из тезета тӀехьа. Номер один латташ вопрос я-кх из, вай нах дале. Мишта дац из хьаде? Маца хьаде лаьрхӀа я из? Фу йоах вай дий хьона? Закон о реабилитации репрессированного народа хилча, 18 постановлени хилча, указаш хилча, даь дакъа хилча, маца нах цӀабахийта, хьал цӀабахийта нах аьнна, Госдуме, Совет Федерации, хьадаккха мел хабиш оала, оала, жаз деш, къамаьл деш, хила деза, цига дий хьона ший болаш бола нах, цига баьха болаш бола нах, ший каьхат долаш вола саго, хургдий, хургдаций ца яхаш, من جد وجد яхаш да, цо иштта тайжа. НаӀара хӀама етта еза хьайна хьайилла йолаш. Язде, суде дӀачуде. Любой суде, а суде Ӏа дан долаш дола хӀама, дий хьона, е да, е нет, цхьан тайпара жаваб, ответ хьадала дезаш дий. Суде ле, дехьа язде, сехьа язде, цӀа дахийта тхо, ва, иштта хьаязде мегаргдий? После 13 лет 3000, 4000 километров мы, нам пришло, мы вернулись. А здесь за 25 лет, уважаемый такой-то, дий хьона, мы не можем, дий хьона, за 3 километра вернуться, дий хьона. Помогите, пожалуйста, ала деза. ХӀанз как раз хьалуш выбораш я, кхыдараш да, дий хьона. ХӀанз хье чакхвале, дий хьона. Мы думаем, что первым долгом, дий хьона, Ӏа тха вопрос решить де хет, хӀанзалца, дий хьона, е республика, государство слабый йолаш, вӀашагӀ гӀерташ, иштта вешта дӀаваьнна вар хьо. ХӀанз республика хьачӀоагӀъеннай, границаш хьачӀоагӀъеннай, кхыдола основной хӀамаш хьадаь, ну, мохк хьачӀоагӀбаьбар, хӀанз, дий хьона, тхоашка хьахьажа мукъа хургва хетар тхона, боккъал цӀа дахийта тхо аьнна язде деза. Нах хьа цӀа бахийта мара яхац. Нах цӀа бахийта мара мича вайна. По закону, по конституции. По закону, по конституции. А мегаргдий? А мегаргдий. А фу ала деза? Е цу гӀулакха яр Ӏа шоайла площадка яц ер, фу яр? Шоаш багӀараш бий, уж орденаш, уж медалаш сий доадаь даьннад цар, уж наха дош хетац, цу медалех дош хетац, царех дош хетац. Уж хьайза бац, уж хьаран дӀагӀатта, дӀабаха цун тӀехьа, дӀабаха, дӀабаха цун тӀехьа, дӀабаха бех. Даьла, цар маьнги, Даьла, хьанехк. Укхазара мукъа мел ма дац. Цу гӀулакха хьая площадка йиш ма дац. Вай больной вопрос я-кх из. Из миччахьа юса мегаргдолаш я. Ма вутт йиш я, кхычахьа, кхычахьа, кхычахьа вӀаши мел хи, иштта из йийцандаь, из бала хиннадале, Везан Даьла, тхоай мехка тохалахь тхо. Везан Даьла, тхо хьужаренаш хьаеллахь, тха хьацӀабода никъ маьрша баккхалахь, тха, дий хьона, мохк, дий хьона, маьрша белахь, цӀа дахийталахь тхо, яхаш, дуӀа еш, хӀара аз салам Ӏалайкум яхаш, ва Ӏалайкум салам, АллахӀ ший из фу хургда вай мехка, цӀа гӀоргдий вай. Газет деша вагӀа саг бӀаргавайча. ТӀехьа фу яздаьд цу газета? Шоай вай цӀа яздаьд цу тӀехьа. Иззал цу цӀа даха чам болаш хиннаб адам цу хана. А хьо цхьа хӀама сагот ца хилча, цхьа бала ца хилча, е хьалха ваьннар ца хилча, е тӀехьа ваьннар ца хилча. Со къамаьл да дика. Площадка баьй вай, ши саг вӀашагӀ мел хийцар площадка цу гӀулакха. Вай нагахь цу къам вай, вай мохк безе, вай моттиг вайна езе. Ши саг вӀашагӀ мел хийцар площадка. О чём разговор? Цу къамаьл да дика. Бахьа Даьла раьза хилва цунна, дика даьд цо из къамаьл. Хьоаяь дика, дика хьоаяьй, бакъахьа хьоаяьй, нийса хьоаяьй. Амма цу бахьа болаш нах барий, цу бахьа болаш нах. Поддержка яха леза, о яхар бакъда. Поддержка ераш. А. Поддержка ераш хиннаб оцу. Ара деш, ва. ТӀоараш дийцар, тӀоараш дийцар, Даьла раьза хилва, тӀоараш дийцар, поддержка, о яхар нийса да яхар ма хьандар шуна. Шура из хьагӀ дӀавахача тӀехьа арабаьнна дӀабахаб йоах. Бахаб, дукха. Ну, из мо тӀо хӀама дий хьона, хӀа, ва нах вай, хӀанз вай дий хьона, нах цӀабахийтар гӀулакха вӀашагӀкхета дохк яхаш, обязательно иштта вӀашагӀбетташ дувца дезаш мишта из. Вай бала беций, вай хьашт долча хана са бала бувцаш. ХӀа? Вай безам мел болча, вай бала бувцаш деций вай? Фу де йоах вай? Закона духьал хӀама де йоах вай, конституци духьал хӀама де йоах вай? Да, яхаш, Дала кхелла хӀама. Закон, указ дий хьона, тахан къамо хоржав яхаш, российский государство дий хьона, президент латташ вар из, Ельцин дика вале, во вале, это второй вопрос, дика вале, во вале. Цо теха, цу хана мел хиннача правительстве теха указаш, и постановленеш, и распоряженеш гали дизза ма йий уж. Маца исполнить де долаш я уж? ХӀа? Ала мегаргдий? Маца хургдолаш да ер? Я, ала ши волча уровне ала деза, Совет Федерации волча, Госдуме волча, хьал вай цӀагӀара парламенто, тӀаккха массанахьа ала деза да из. Хьажал, шоана бӀаргаяйнай хац сона, 2002 или третий год, хетар, третий год, третий год да из. Араяьнна энциклопедия МВД Российской Федерации яхаш, энциклопедия, ер сом йолаш я из. Цу тӀа ден аз Сергей яха цӀи ден, цу хана Зязиков президент вахав из вай. Зампредседатель Мекиев Асхьаб вар, Дала гешт долда цун, парламенте ер вар, Сакалов Мухьмад, Татриев Мухьмад, Дала гешт долда цун, хинна из. Цу тӀа яздаь латт: чеченцев, ингушей выслали, йоах, за массовое сотрудничество с немецкими захватчиками. Они были против создания совхозов, колхозов, йоах, 29 или 28 восстаний яьй цар, йоах, цу гӀулакха. Бандформирований превышал, йоах, за три мобилизации ушедших фронт. И скобках 7000, штрафу, 7000, скобках, 7000 фунтов я саго, йоах. Цар за три раза мобилизации тӀем бахачарел дукха, йоах, бандформирований, 37 бандформирований число Чечни, Ингушетии. Цу тӀа язъе бӀеха ма дац леха. Дехьа закон репрессионный духьала ма дий из. ТӀаккха массовое сотрудничество с немецкими захватчиками мишта хул? Немецкий оккупаци ца хилча мишта хул из? ХӀана аьлча, Массовое сотрудничество хиннай, массовое дий, из хиннад, дий хьона, Воронежи, и Курски, и Мурски, цар хӀама ма лаьцна. Тахан Ӏа бешо? Костроме. Несколько миллионов саг ва гӀазкхий зондеркоманда, удим жаман эсэсовцаш, удим Ӏади аз я РОА, я Русская освободительная армия, ши армия власовец бадатияй, ши армия гӀалгӀай къаман мел дукха нах ма хой. Уж мел бож, дукха дер казачаш, мазачаш, деррига цхьан гӀазкхечо йоах, шо Сибре санна дахьтад йоах, шо дий хьона против дий хьона немецкий цар оаш дий хьона тӀом бар бахьан долаш шо дахьтад деций, оаш дий хьона кхы хӀама дем дахьтад дац хьо шо йоах цу гӀазкхечо. ХӀана аьлча, цу Малгобекова хьаса хӀамаш баьннаб немций. А Пригородный цига дий хьона, бер са хӀама яз, Донбарой, ма цийш-мешки дий хьона, несколько свадьбаш дий хьона цар я. Несколько дий хьона, маьре йоах, из моттиг дий хьона хӀирашка. Вециг дий хьона, массовое сотрудничество мишта хул, укхаза дий хьона оккупаци ца хилча. ТӀаккха цу хана цӀа а дена, уж каьхаташ дӀаденна дар аз. Аз энциклопедия хьацар сона серик ши яха, правительстве дӀадалар аз уж. Матвани дий хьона, ер парламенте дӀачугӀа цига дий хьона Татриев Мухьмади, Евлоев БайӀалии, Тумгоев Мухьмади, Батари Мухьмад, Дала гешт долда цунна, хьа сен дукха ши юкъе бур болча царга дӀадалар аз, чу-чу тӀакхаьчар сона Султыгов Абабукар, мэр города хилар из Назрани. Цу хана вар моча ва со, хер мэр города вар из. Сона дала, цу сера цунна далар аз уж. Ну, парламент. Ай? Яндаев Абабукар, низам са буза. Мухьмад, генерал ва Мухьмад, воша ва из. А? Мекиев воша дӀачугӀа, Мекиевга дӀадалар аз уж каьхаташ. ТӀаккха цо дий хьона, аз иштта мел дутаргдац цар гӀулакх, ну, парламенте цар, хьал вай парламенте багӀаш болаш бола нах, ши удостоверени дӀахьекха, Госдуме дӀачубахаш болаш ба. Хьал дий хьона, пропуск ца еча. Из парламенте. Чё откомандировать да, Ӏобахе да, дий хьона. Е гӀулакх чакхдаккха цига цӀи ма делаш аьнна. Хьа из де, оаш гӀулакх хьа из де аьлча. Цу гӀо Дала хила хӀама динзар. ХӀана аьлча, из энциклопеди дӀакхоач, российский посольство мел йолча мешка дунен тӀа. Цхьан саго язъяь яц, несколько доктораш, кандидаташ, ворхӀ, бархӀ, итт саго язъяь да из. ДӀадаьккха деций из? Мича даьккхад из, да? Мишта скандал мел цу? Хьога йоах цул тӀехьа нохчий скандал оттаец хӀама даьдар цар, из хӀанз хьа аьнна, да, аьнна. Из ятте, из ятте, кхыдар де, жени, хьакхайкаде, дӀакхайкаде, хӀама де дий со. Хьа 100%. Не 99, 100% оапаш ба цар Ӏоязбаьраш. Оккупированный территория мича хиннай из? 100%. Договор военный. Да, и муда, амма жахас. Из хьаллатташ болаш бола нах бий, къаман бала кхоачаш хила беза. Дера яхац хьога Путина, укхаза правительство, взяткаш е ма яхац. Е къама дий хьона, къаман хӀамаш лечкъае ма яхац, цу къама низ бе ма яхац. Наоборот, цу ши болаш мешка, из губернатораш, ши республикаш, шоай укхаза вар главный вар, паччахь Москве ма вагӀий, шоай паччахь везаргвар, цун мутӀахьа хургбар, цар наьха хьашт кхоачашде, наьха хьашт тоаде аьнна бахийтаб уж хьалбахийта нах. Цхьаккха хӀама дӀаала йиш яц, цхьаккха хӀама хьаала йиш яц. Ва, так. Шо яхар да де. Тхо из выбораш байра, хьажал, да, да, сан хьанз латтача положени, да, Юрий? Мы эти выборы проваливаем. Я, он, аз вон, из хуле, хӀама кхетар, да, хӀама кхетар, выборы арабаьле хӀама бац. Недовольны, ну, сигнал. Так, получится, что мы против власти. Мы, да, против власти. Местная власть. Дала ший лорадолда зулам. Эггара чӀоагӀа дий, хьал, любой мел волча сага, хӀара сага, Ӏа цунна поддакъа мел деча хана, Ӏа из дий хьона, Ӏумар паччахь хьал, Даьла раьза хилва цунна. Фу дергдар оаш? Со харцахьа водаш хилча, фу дергдар оаш, аьннад цо. Укх товрашца нийсаргвар оаха ма аьнна, вилхав из. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба-кх. Со харц водача хана, со харц вахийтаргвоацаш, Ӏа сона новкъостий бенна, Везан Даьла, хоастам ба хьона, вилхав из. Я целый национальный гвардии вайга харц вода дӀайсо. Харц, харц вода нийсаргвоацаш национальный гвардия, я? Я, лер долдуй, мошалла. Хьал латташ болаш бола нах бий? Вай ер дӀайихкар ба, я. Укх дерригача дунен тӀа дий, укх дерригача дунен тӀа, бусалба паччахьалкхе, шамай хьал латташ болаш бола, Даьлах ца кхерар бахьан долаш, тахан бусалба нах кхолдисала.